Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwavũthĩĩsye ngwatanĩo ya ateti ma ũlei ala kyumwanĩ kĩĩ matangasie mwavuli woo nĩũendee na kwĩana na kũneneva, aiweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya ũteti ũte na vaita o na ũmwe kwa mwene nthĩ. Aineenea kyathĩnĩ kya 60 kya kũtanĩa sikũkũ ya athũkũmi, Labour Day, kĩla kyatwaĩw'a Uhuru Gardens mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwalũmĩĩlya nĩwĩyũmbanĩtye kwĩka mũtiani wake kũla kwĩ mwene nthĩ ũnyuvanĩnĩ ũkĩte wa 2027, na ene nthĩ nĩmo mekũamũa aendeee kana enũke mũsyĩ. Benjamin. Ĩvindanĩ yĩĩ, ateti ma ũlei meonekana kwĩthĩwa maendee kũkwatana kwĩkĩa vinya mũsukumo wa kũmwĩnũkya mũsyĩ President William Ruto ũnyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Kwĩ ũmũnthĩ, President William Ruto nĩwavũthĩĩsye ngwatanĩo ĩĩ ayĩanany'a ũsindani wa mwaka wa 2027 na mũtiani vala wĩyũmbanĩtye kũwĩka asindwe kana asinde, vala ũvanie kũthoosya sera sya ũthũkũmi wake kwa mwene nthĩ kampeininĩ nene syũkĩte. Uchaguzi inakuja 2027, na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa, tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Ikifika wakati huo, kutakuwa na mtihani. 2027 kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea. Wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele. So, Kenya inatakikana tuwe namna hiyo, tukijua ya kwamba tusiharibu muda wetu mkubwa tukigombana, ugomvi pande hii, sijui nani atafanya wapi, sijui nani ndio nini. Hiyo ni mambo ambayo haiwezi kutusaidia kwa sasa. President Ruto, na ũla woonekana kũkathĩĩa ngwatanĩo yake na ndongoi ya ODM Raila Odinga mwavulĩnĩ wa silikalĩ mpya broad-based, eweta ũteti wa ngimano, mĩsukumano na kũvũana ũi na ũunĩko kwa mwene nthĩ kwa oyu, na nĩwathingĩlĩĩla matambya onthe ala wĩthĩĩtwe ayosa nĩ ma kũmũuna mwene nthĩ, ĩndĩ ti we mwene. We must make the right decisions for the country to grow. And I want to promise the people of Kenya that I will always make the right decisions to make sure that Kenya makes progress. Sometimes they may not be popular, but they are the right decisions that will change the destiny of our country. Kenyans, we have the best country that we can have. We should be proud to be Kenyans. And I want to assure you that as so long as I'm president, I will make the right decisions that will make this country move forward, because I believe in the prosperity of our nation. Ĩĩ nĩ sikũkũ ya mbee ya Labour Day nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kuma President William Ruto amũkũĩthya kuma ovisinĩ ũla ũnaĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kwĩsĩla ũtethyo wa mbunge nene na ĩla ya Senate. Na yu amwe ma atongoi silikalĩnĩ nĩmakathĩĩe ĩtambya yĩĩ maiweta ũsumbĩ ũũ nĩ lasima ũnengwe ndaĩa, na President nĩwaĩle ũnengwa mwanya athũkũme ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ wĩ kĩvĩlanĩ ateũvĩngĩĩswa. Hawa Wakenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. Ruto must go. Na sio wewe, sio ground ni mbaya. Huyo anayesema ground ni mbaya, mwenyewe hana ground. Wacha tuwache mtu amalize kazi yake. The biggest threat to any nation is not terrorism, it is when the institutions of that country collapse. Mkiona watu wakizungumza, wakipiga kelele, wakifanya nini, hiyo ni demokrasia. Na wengine wanafikiri kwamba hiyo kelele inamaanisha kwamba Kenya imeharibika. La, jaribu kupiga hiyo kelele katika sehemu zingine. Serikali hii ya William Ruto iko na mpango, na wakati huu bado tunaendelea kupalilia, na wakati huu bado tunaendelea kukuza na kufukuza nyani na tumbili. Wengine tumeshawafukuza, wameenda nyumbani, ambao kazi yao ni kuharibu ule mmea. Ateo nthĩnĩ wa ũtũmani woo wa Labour Day, ndongoi sya ũlei nĩsyaendeea kwĩkĩa pressure kwa ũthũkũmi wa President William Ruto. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, mĩtandaonĩ yake ya mĩkũmũkanĩlye nĩwakũlya ũthũkũmi wa athũkũmi ala ma nthĩ na ala ma sektanĩ ingĩ sya vata ũeke kũkathĩĩwa kwĩ kw'oka ateo ũnengwe ndaĩa kwĩsĩla mĩsaala mĩseo. Nake ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũtũmaninĩ o ta ũũ nĩwakũlya athũkũmi meyũmĩĩsye mena mũĩkĩĩo Ĩvinda ĩte yĩasa yũkĩte, mũio ũũ mũito wa koti mbingĩ mĩsalanĩ na mĩtũmĩĩle mĩthũku ya mbesa sya mwene nthĩ syonthe nĩsiũthela kwĩsĩla silikalĩ nzaũ mwakanĩ wa 2027, yĩna kĩkĩo kwa athũkũmi na ene nthĩ onthe. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.